Awesome. Awesome. Allô? Two hours later. We are number one. Igual, cara, a mão do Silvio, isso aqui botou pra mim. Não, tem que não, mano. Tem que vir agora. Boa, cara. Silvio, você vai ter que não sofrer, não? Boa, Nana, fala. A mão pode ir embora, Sérgio Chambracho, cara. Rida, rida, rida na fara. Ui, mal oftada, marca, mas ele não oftada, me faz. Help! Alô, alô, dar me aí na rida, rima. Awesome. Thanks. Awesome. What's the chance, Mr. Maddy? You missed my number. Now I'm clear. Mark the location. Yeah, yeah, yeah. We're in the middle. Like your phone. Yeah, she's on it.
Yeni sniper player alalım sniper. Teşekkürler. I'm recalling a teammate. Please recall me. Thanks.